Þegiðu? Þú varst bara fucking heimskur, sko. Óslega heimskur, þegar ég sefa þig. Svo. Það hexa... Tvö feil. Fuck off! Okej. Þú segir það já. Færðu þig hingað út? Það er ég að gera, já. Þið er henni illa við þig, maður. Býttu þessi, getur hann í alvörunni fucking... Er hann með shield og fucking mirror images? Það er svindl, sko. Já. Það er fucking svindl, sko. Hexa hann. Sjá. Ég komst hérna. Sjá. Nice, ok. Gera ágætt damage við hann. Ég er ekki viss að þetta virki. Ég er að vona það. Hitti með öllum. Hvað fær hún þá bara að halda öllu? Oh my god. Af því að ég hefði átt að missa með öllum þremur. Já, það er að lækka það. Já, það hafði hann mist alla þrjár mirror image hana. Já. Nei, betur... Og cancel and turn. Díla mig, meira. And turn. And turn. Getur þú fært aftur tilbaka? Getur ég verið hvern aftur? Ekki neitt, þú gerði það. Já. Hei, ég ætla að fara að myrða hana. Það er fá MD. Vá, ég fucking hitti. Ég ætla að setja fá Ég var að reyna að draga niður. Ég var að reyna að draga niður að síð. En ég fucking hitti. Bitch. Fucking bitch. So much for peace. Svona. Bitch. Survival is all that matters. Bitch. Can't slow down. Bitch. Fucking. Bitte. Cancel and turn. Kemst ég á bakvið hana? Nei, kemst ekki á bakvið hana. Damn. Já, það var ítin í eldin. Já! Ég bara kemst ekki... Það er rétt að staðilega að gera það. Nei. No choice but to keep going.
Still breathing, despite everything. Yay. Level upp allir nema ég. Ég vantar 2 XP til að level upp. If not over, Yay. through. En það getur verið fáum 2 XP þannig að niðri, þú veist. Að Það var svona að stekja líkilinn. Nei. Hann niður í rétt hjá Karla. Það sem Karla var. Ó, já, alveg rétt, það er lykill þar. Ég skal nája. Allt snögt. Alveg rétt. Kannski var ég búinn að nája. Wish I I had a know. bag of holding. Það er 12 collector's key. Kom með það. Key. Wonder what it opens. I'll give it a shot. Open up. Dual wielder. Já, þú varst náttúrulega komist upp í level 4 núna. Já, þú veist. Já. Það er 4, þú veist. Já, þú veist að þú menna multiklassæðir. Ugh, that stench. Body must have been here for a good while. Set sort of justice á því. Jöp. Temmi, ég var að stila að fá 10 XP eitthvað fyrir að opna þessu hurð. Já. At the ready. Ég er að bíða eftir að finna Scroll of Animate Dead. Já. Never a dull moment. That might be worth a look.
go. There's a pressure plate in the chair. Trap. Be cautious. Looks like a trap there. Þú ert eiginlega bestur í... ég get alveg... Hoppaði bara yfir. Já. Það bara disconnecta mig frá... Ég settist ekki einu svona á stólinn með Shadowheart. Ég labbaði óvart á þetta og þá activateði þessi pressure plate. Góður skór... góður hanskar, sko. Pick up. Maybe I need more pockets. Ok. Ég ætla að fara og tala við hana Karlak... ekki að longresta bara. Jú. Ég ætla að fara í kampið líka og tala við Karlak, sjá hvort ég fái XP fyrir að klára þetta quest hennar. Hvar ertu, Karlak? Where are you? Nei, ertu? Þú ert ekki eins og með svona drasslur og what the fuck? Feeling illithid? You did? Wow. Won't be seeing my mechanic any time. The first time I faced... Fekk ekki XP. Gekka. Develop. Kolla. Of course. It is an act of faith. What? Ég ítti á accept. Oops.
ætla að byrja á því að eldsnætti að fara að selja. Æ, geturðu fundið hérna, geturðu farið, hvert fórstu eiginlega? Mækvanit. Dammit. Við fundum ekki waypointin. Já, æ. Helvítis. Já. Alveg. Need anything else? Of course, but please, remember, you're not the only one in need. Og auðvitað er hún ekki með neinn scrolls. Auðvitað. Mér langar smá að fara drepa helviti svona hérna gæjan fyrir utan vant í ethel þannig að mér langar í bógana sko. Já. En ég meina, þú getur alveg gert það í versta falli að bara borgar og færð eyðiðinn tilbaka. Já, bara maður getur að lifa með Oathbreaker subklassanum í smá tíma sko. Já, það líka. Anything of use? Ég skal surprise núna. Helviti seinast að ítti á hana pælið sem birtist allt í henni bara beintir fram mig. Bodies everywhere. Já. Accident or Það er sabotage? hitt. Tja, survivor failed, easy. Tilbúin. Já. Ég missaði, surprised, þannig að it's okay. Hann er immune fyrir necrotic. Nice. Já, græði ekki þetta hex. Þetta. Tvö fucking Eldritch Blasts. No choice but to keep going. Mér finnst samt að með þessi tvö Eldritch Blast að maður ætti að geta skotið einu og síðan skotið aftur seinna. Stæðan fyrir að velja tvisvar. Já.
Ég skilji. Þá getur maður settað upp hluti betur. Well, of course. Þá geti ég líka knockbacka á hann tvisvar í staðan fyrir bara einu sinni. Já. Miss. Á 2. Slíkt. Okay. Damn. Sko, ef við myndum hætt að missa, þá væri þetta ekkert mál. Já. Já, sko. Mér finnst eins og þessi verið að skamma okkur fyrir hversu oft við erum búin að feila þessu. Já. Ég var reyndar að fatta að critical hit upp á 12 með 2d10 er ekkert rosalega impressive. Nei. Motherfucker. Já, sko. 22, that's more like it. Erum við ekki með enn scrolls? Röðfæði. Erum við búin með þau? Ég tók samt helling af öllum... Já, ég tók 5 af, þú veist, ég tók af öllum companions og var með það á mér. Ja, joke, við þurfum ekki scroll... Jú, við þurfum scroll. Ég... Dó. Dæt. Double dead. What's that? Þú voru að fara að reviva þig. Ég er betri hugmynd. I should speak up. Welcome back. Have you made it? I do enjoy a good bargain. If anything in my private collection is to your liking. Hvað er það að gera? Scroll Revivify kostar meira heldur en að láta Já. vissa... Ég veist það, ég ætla að kosta Very minna. well. Nei, skróla revivify er fucking dýrt, sko. Fæn, þá fer ég að tala við hann. Withers. Það kostar 260 gull. I shall Emma, be scroll. here in thy camp, for whenever thou hast need of my services. Be assured, it is not by choice. 60 gulli dýrara. Only then canst their empty forms be Akkur preserved. get ég ekki Neatly beðið hann um að stored ressa. in Ég get my í þeim með note I'd prefer you till if you'd thou leave. hast need of them. I would like to talk about hirelings. Can you help me change my class? No. Hættu að tala við hann. Ég skal koma. Fate, dost thou require an Kom núna. Thou must with this is Ja, the okay. price of balance. Well, by Okay. doom and dusk I strike thy name from the Ætli ég að... Jú, ég level up, thank god. rise. Það er svo fucking búlt, sko.
Level up. Hvað er næst? Er það Anti-Athel núna eða? Annarkvort það að klíra ef við eigum hérna Dróraxlinn eftir. Já. Já. Það er bara það tvennt, sko. Og við höfum eftir að drepa Harpís. Já. Hún gerir það náttúrulega að djóki. Hún Shadowheart með Calm Emotion. Never wanted the easy path. Sem að hún náttúrulega ekki með á sér okkur núna. Nei, þú veist, þú breytir bara í það þegar við förum í það. Já, já. Í það. Ok. Ég var að fara að drefa bara Harpís, eða? Já, já. Klára af. Emerald Grove. Hvað eigum við að missa í staðinn? Þetta er bara spiritual weapon. Let's see. More goblins. Need anything else? Of course. But please, remember, you're not the only one in need. Og ætlum við að stela ædolinu fyrir tíflingana. Look, don't take your eyes off my hands. Fáum bara ring of protection frá því ef þú vilt það. Ég meina, það er ekki slæmur ringur. Nei. Fínast það. Fínasti hringur. Ok. Ég er bara að fara hingað, þetta er AOE, þannig hún kastar þessu bara á okkur alltaf. It's beautiful. Jesus. Calm emotions. Go. Let's go. Go. Very well. A sweet melody plays above the waves, beckoning, drowning out the suffocating Immune to lured. Er þetta concentration hjá Shadowheart? Já. Já, ok. Það er náttúrulega að passa upp á að sé. Sjá. What path lies before me? All right.
Hvernig get ég hexa hana en ég er ekki... What the fuck? Er þetta eitthvað að djóka? Hvernig get ég hexa hana en ég er ekki í line of sight við hana? Hvað bullshit er það? Góð spurning. Og ég get skotið ör í hana, af hverju get ég ekki skotið... Hafraði yfir svona mismunandi eða klikka á portrétið. Hún er anna eftir mér Já, og undan þér. Ég get ekki, það gerist ekkert. Ok. Ég get skotið samt ör í hana, en ég get ekki eldrisblast á hana. What the actual fuck is that, sko? Hvað bull er þetta, sko? Já, ok. Ég get ekki gert neitt þá. Ég er ekki reynt sér neitt. Þú búinn að pröfa að færa það á milli, þess að hvar þú klikkar á hana? Já. Ég er búinn að... Ok. Just, það er bara... Já, spes. Bara weird. Svo að ég get skotið í gegnum runnan með ör, en ekki með eldrisblast. Ok. Very much fun. Ég ætla bara að skjóta ör í hann. Bitch. All right then. Take you. What happened? Not like that. For a dull moment. Take you. Still on my feet. First step is the hardest. Another fight. Let's go. Very well. Let's see what those harpies were hoarding. Ég fór í
Riverside, motherfucker. Já, ég kem. Herri, drefum hérna, drefum gaurinn. Jo. 83 health. Extra attack. Wow, score a critical hit when your health is lower than 40. Hvað segirðu? Hann með Scar of Fury, passive. Þegar lífið hans minni 40% þá skorar hann crit. Oh, Scar the Dunes. Movement speed is doubled, and it cannot be targeted by attacks of opportunity if its hit points are lower than 90%. Það like geggjað. Síðan með 18 decks. Violence has Save hann gegn. Hérna. Bitch. Hann er að fara að meiða okkur núna. Ég skildi ekki alveg. Dude, fuck. Styrir bara öll hittin hans crit. Núna. Já, öll hittir hans eru krita meðan hann er undir 40%. Já, ok. Og meðan hann er undir 90% þá trigger hann ekki opportunity attacks og hreyfir sér double. Fucking 2 HP. Hann ekki verið það. There we go. Equip. Ég braut ekki Óðinn minn. Já, nice. Já, call it down. Já. It's been a long day. Better stop Hvað vel er þetta? Já, ok. Hvað? Cool. Ég ákvað að googla hann. Mm. Ef þú drekkur úr þessu þá færðu 10 HP buff. Ok. En ef þú berst við anti-Ethel Já. þá getur hún breytt þessu í nauseated debuff. Þá færðu vulnerability fyrir acid og psychic damage. Nice. Við erum ekki verið að gera það. Sem er hennar bread and butter, sko. Mhm. Og þú gerir hana, acid splash, ray of sickness og fucking vicious mockery. Já. Þannig að það er bara að fara að fokka manni upp, sko. Séu að tala við hana.
ekkert frekar, ég meina þú nær surprise roundu á hana og... Getum mögulega náðu eitthvað surprise roundu á hana með kolla. Já, ég fer hérna upp. En hún stendur bara þarna. Já, en Ef hún neiblar... hún revíla mig. Já, alveg rétt. Nei, ég ætla bara að fara hérna, stendur bara ekki hér. Þessi gæti skotið með bógan mínum, en mér finnst það ekki bara worth it. Ef ég get bara eldrisblast á hana. To fight. And Ekki surprise. En til hvort að ég geti Fighting successful. That Þú veist hvað gerist við drefmanni hérna. Byrðu. Á, ég á að geta hérna smæta þessu líka. Smæta... Já, ok. Ég veit, ég hefði getað gert það. Ég átti bara eftir að enabla hérna reactionið mitt í að gera það. Já, Þú ekki að taka hana? Jó, ég var bara að hugsa hvort ég væri með eitthvað hérna til þess að stoppa hana frá því að portela sig í burtu. Ef þú ert með Arcane Lock, þá getur þú sett það á drastlegin inni. Ég er nefnilega ekki með Arcane Lock. Það er líka invisibility og eitthvað til að gera það smá setup, sko. Hún er bara núna að fara immediately að hérna... Porta sig í burtu? Porta sig í burtu, sko. Ég fæði mögulega eitt, þú veist, hérna... Ef við hleypum kannski hingað... Þetta er fuckið, til að prófa. Ég hleypum bara alltaf hingað. Ja. Hleypum hingað. Svona. Svo líka. Nei. Damn. Svo. Við viljum satt hárið á henni, sko, þannig að... Ég veit það. Þetta væri bara svo fucking fyndið, sko. En á henni þannig. Come now, Mayrina. Time to go. Ég stend aðeins svo langt í burtu. Ég hef ekki opportunity að taka á hana. Lame. Svekk. Ég var að vonast til þess að fýra hana með Shadowheart. Það var hann ekki hrift sig. Ég blóaði dálítið mikið af spellslots í þetta, eigum við að longresta á hann fyrir niður. Já. Fyrst við eigum camp supplies í það. Hvað eigum við mikið? Mikið. Sama á þennan... 1307. Já. Good camp. No one back home will ever believe this. Cursed to put my hands on everything. Breathe deep and move.
have seen everything. You are as thick as they come, sweetness. This is my personal playhouse, and you don't have an... What is this place? More for me? Erst þú með aðgang á Procore? Eitthvað held ég. Nei, Procore, nei, ekki Procore. You feel crushing waves of images. She kept it fully. You feel it cry, frost you, her teeth. A row of deadly needles shine as they die. The door twitches, but stays firm. The door you with a Okkur lappar ekki bara í gegn. Ég veit ekki, sko. Seinast þegar ég gerðum þetta, þá rótuðum við þannig að mér í Gretta eða eitthvað. Og það gerði ekki neitt, hún kom ekki í endan, þannig að ég held ekki bara að drepa það alla, sko. Ok. Ég held við þurfum að, þú veist, ég held við þurfum að nota hana masks til þess að fá það upp, sko. Og þá er náttúrulega komaði öll í helvitisfætin sem er... Já, nei takk, nei takk. Já, akkurat. Heyri. Það er hann að sjá hvort hérna við surprise og... Nei, ekki hoppa. Núna hoppa ég. Klifra niður. Þú veist, þú getur líka bara enter turn-based mode og þá... Já, ég veit það. Ég veit það. Nothing will stand in my way. Náðu mér ekki með þessu. Áhugavert. Þetta er brutal curse, maður. Já, hann er fáránlegur. Heyri, fokka þér. Með þess ekki, sko. Okay. What? Lamdur hann. Já. Já. Og hann... Hann er ekki hrifinn af því? Nei, það er hérna Mask of Vengeance dóti. Hvers getur sem lemur hann og lemur hann þig tilbaka. Óþolandi, sko. Andskotinn. Sorry. Allt góð. Ég var bara fljótur á mér að klikka þegar ég verið aðeins lengur að velja target þá hefði ég getað valið við. Sayonara, bitch.
Þú fucking servitude, bitch. Og já, mér finnst þess að vengeance-dótið hjá honum, það eiginlega meira brútal heldur en venjulega attackið hans. Já, bara miklu meira brútal, sko. Bitch. I can't even catch my breath. Don't make me hurt them. Já, nice. Another day, another fight. Another step forward. Light on my feet. I'll take that. What's in here? Something good here, I hope. Looks like a trap. Ég ætla að láta Kolla hoppa. Hann með fire resistance. Þannig að hann á eftir að taka smá damage, en... It's okay. Sko. Come on. Watch how you go. There's a trap. Ég var svo handvið sem að ég hefði hitt skildinu á réttum stað. Be cautious. Yes, ég náði. Oj! Þetta var ég fucking nálægt með skjöldin. Throw. Should get Svona. started. Easy. Okay. There's a trap. Trap. On my way. Softer than a whisper. Shouldn't have wished to live in more interesting times. ætlum að sjórstara stað. Get going. Þetta er Kolla með þér? Já, Já, þú ég sagði. er Swift as my feet can carry me. Right. Kolla ætlar að vera hana, vera hér. Hann ætlar að vera illusion killerinn okkar. Já, þú ert reynda með magic missile, þannig að það er alltaf gott. Sjá hvort ég finna hana. Sett ólíklegt. Hún sá mig. Ok, æðislegt. Æðislegt. Ha? Af hverju splittaði hann sér svona snemma? Ég honestly veit það ekki. What the actual fuck, sko. Það sé að sem er rauða, þetta er alvöru, þannig að þú veist, reynda að skjóta allar hina með, þú veist, sem þú getur, úps, þetta er alvöru, segjum. Hvað eru margar? 1, 2, 3, 2, 3, 4, það er 5 fucking hérna illusions, sko. Ég ætla að skjóta hana.
Vissaði, auðvitað. Hérna, ég næ þessum sko. Þannig ég er ekki með range hingað. Á þennan? Já. Ég skal reyna að bósa okkur við hana. Á kolla. Sjá. Out of fucking line of sight. Já. Var þetta alvöru? Þetta, já, sem hana fyrir aftan mig, þessi, já, þessi. What the fuck? Hvað er að gerast? Þetta er alvöru. Ok, það er eitt illusion eftir. Ok, hættum við að nota, nei þetta er alvöru segi ég. Það var hérna. Byrju. Ég get skotið á þennan sko. Já, skjóta. Ég er ekki með action sko, ég var bara komið nær hérna alvöru Ethel sko. Og við erum komið action short eða fuck off, bitch. Og hann cantrips sem hana eina eitt illusion, gott að vita. Gott að vita. No hesitation. Heal me. Já, cantrip summonar 1. Já, þetta er alveg. Ok, það er viðráðanlegt. Ég er búinn með actiona á. Já. Já, þú veist, setja aftur eftir. En við getum þú veist nota cantrip til að summona 1 og síðan getum við blastað hana með heavy, þú veist, spell sko. Já. Við getum bara gert það einu sinni per round summona. Já, hún er ekki með það núna. Nei. Fucking Að þér hafið dottið í hug að það myndi ekki gerast. Jæ, mátti ég reyna. Nú erum við komið með það aftur. Og ég breykaði fucking mega nice. Mér blæðir. Ok, ég ætla að summona 1 svona, þú veist, ég ætla að nota cantrip. Já. Ok, þetta er alvöru. Þannig að go nuts. I'll strike you down. Ok, ef við gerum ekki neitt núna, þá ætti hún að tala við okkur á sínu rondið, eða ekki? Eða ekki? Wait. Hanna. But it's unpleasant. Go I knew on. I liked you, dearie. Let me leave with the girl. You want to be stronger? Just let me. If her powers were worth anything, we wouldn't have beaten her. It's your choice, sweetness.
Ég er með +6 í Intimidation, sko. En... Ég meina, erum við ekki með hellinga inspiration líka? Jú. DC 20 samt, sko. Ég er búinn að íta þannig að... Ja, það er ekki inspiration. You good fuck. Well, deals off, not that it matters. I can set up shop elsewhere. People always need lotions and potions. Þú þarf If I lotion. ever say you bye-bye, pet. You Bastard, you ruined Sjá, Þetta er Wisdom, fair. Strength, Con, Dex, Intelligence. Intellect. Viljum Intellect. Shut. Ethel was going to bring my hood just a bit longer. More than I could have done. Sko. Spasm grips your chest. Your strength falters. Jú. And emptiness Ég braut hérna óþuminu við að leiðinlega lifa. Gaman. Zoom samt til Nikulás. Ok. Já, líka frekar evil að leyfa henni að lifa. Mér finnst það allt í lagi ef þú bjargar Meirina, sko. Eða þú veist, þá er Já. það meira bara svona, þú veist... Já, jú. Bit of divorce. Come here. Hvað er ég? Kostar ekki 1000 gull að hérna... Þú mátt tala við hana þá. Þú ert með Bitter Divorce. Man ég, var eitthvað hérna úti? Nei, alltaf ekki. Ég hef einhvern tímann gert þetta og síðan snappað helviti stóti. Já. Don't worry, I have the one. I'll make use of him. Perhaps using Ethel's wand wasn't the best idea. Forget it. The milk's already spilled. Ég gerði 92 damage í þessum 2 hittum mínum. Uss. Fucking paladins maður, Jesus. Herru, er það ekki bara Goblin Camp? Eða þú veist, klára Goblin Campið? Dwarraxlin. Jú. Once familiar ally, now... What's hiding here? Passaði bara að við þurfum að stelta þegar einhvern veginn nálægt. Viltu ekki fyrst fara í kampið út af Oathbroken? Já, fá hérna Oathbreaker, Dótið. Já. Jú, það er Og bara... svona, þannig að þú getur actually gert eitthvað. You called to me.
Nei, ég get alveg gert það, ég bara get ekki undan channel til vinnunni. Even now, should you wish to do so, when I finally what's past is eventually I heard the call of others who had strayed, without light to guide you, or you are between worlds, Paladin. Your oath-sworn powers will return. First, do you wish to pay? There are the gold must be. State your purpose, Oathbreaker. Do not resist. Já, það er svo að spyrja það aðan. Tími ekki að borga 1000 gull, einblíðinu. Nei, það er dýrt, sko. Some expensive shit. Oh, okay. Ha. Sjá. Hvað er alltaf hinn í kopplunum? Sjá hvort ég komast í stegan hérna. Ég get líka bara exita það þú vilt. Ég held að hann sé ekkert að fara að koma aftur þannig að það ættir alveg að geta komast upp yngar, sko. Eða þú vilt fara hann upp þar að segja. Já. Ó, jú, engin maður. Speedy boy. Ætlar ekki að fara upp? Nei. Didi. What you doing? Kombati. Á ég að byrja kombatið? Ok. Oh. Okay. Ég dró Raxlin. Úps. Þurfti ég ekkert á honum? Anskotin á það. Sjá. Nothing will stand in my way. One day, I'll catch a break.
Já, þessi Dror-Rækslin fætt að reynast vera auðvöldasti fætt. Ég ger þetta mjög óvart, sko. Já. Já, þú hendur hann niður, eða ekki? Jú. Óvart, sko, með eldfisplast. Ég tók ekki eftir því að þetta myndi skjóta hann niður, sko. Hvað ertu bara með Connor, bara perma, eða? Já, ég held það. Go on, my smelly friend. Time to press ahead. Get ég tekið, þú veist? Já, ég get tekið það af. Anything of use? Jöðl samt, Dror var með fucking lykilinn á sér. Ah. Another step forward. It's been a long day. I'll need to rest Er soon. hættu þessu væli? Þetta er ekki búin að vera langur dagur. Ok, er hann þetta búin að gera helling þannig séð? Gangi vel. Ok, hann er ekki perma, hann er í 10 rounds. Getur sem bara saman hann aftur með Bitter Divorce, eða? Já. Já, ég get bara saman að hann eins oft og ég vil. Spring Step Boots, það vil það enginn. Þetta er ég að fara að kaupa. Þetta vil enginn. Ok. Something good here, I hope. Akkur er enginn með fucking Animate Dead scroll á sér. Eða Dror-Ræksins key er hérna. Hvað var að taka það? Scroll of Old Person, Scroll of Grease. Já, fannst það lykilinn? Blastaði hann niður og hann kastaði lyklunum frá sér. Best be on my way. That's a friendly looking shadow. These boots have seen everything. Survival is all that matters. Sometimes the only way out is through. Come on, can't stay idle. Stand in my way. Can't even catch my breath. Þetta var fucking trappað. Já, gerur það sama ég gerði senast. Ég unlockaði. Já. It's trapped, you son of a bitch. Ég er búinn að gleyma því. Ekki að hann skiptir nú ekki miklu máli þessi heldis. Ég held að hann skipti litlu sem engu máli. En það legit skipti engu máli. Here goes nothing. No traps, please.
Phew! Herri, það verður búin með þetta. Tala við hálsinn. Já, tala hálsinn. Já. Getur kíkt í... Æ, fuck, ég var vits að leiði til hálsinn. Nei, með þetta, bara hérna. Já, en ég ennþá hana. Jú. That should work. The ringleaders have to die. The very... No, killing's never my first choice. But let... Ok. Ég ætla í grófið, sjá hvernig staðan þar. Áður en þú tala við eitthvað annar niðri og það er kannski sniðugt að tala við Moll. Já. A scout, and I took a collection from all of us. But perhaps we need not speak of farewells. Ok. Gæti ekkert gert. Ok, við fáum ekki questi. Deal to be done? Ah, Even now? lame. Lame. Allt er þetta er ekkert... Já, þetta er bara... Nei. Speak with a child. Myrkon. Hvað er Myrkon? You say... If we get separated... I hope we... Ok. Just like Baldy Ron. Who the So fuck it's is true. Baldy Ron? You scattered the goblins, of course. May you keep... Þetta er pappinar Arabella þunglindur. Þetta fer á Shadowheart. Ég þurfti að gera þetta tvísvar. Hvað bara með þessu? Ok. Getum við fara að tala á halsinn. Ég er ekki bara að drullu skamma Kaka. Kaka. Ha? Er hann ekki að fara að drullu skamma Kaka? Kaka. Jú. Herðu, yes! Aron er byrjar að selja Scroll of Animate Dead. So as you say, and so it is done, Master. Akkurat þessum. Speak to Wrath. He will reward you for your efforts. 320 gull fyrir það. Tomorrow...
Mwahaha. Mwahaha. It begins. I cannot imagine taking on a camp full of goblins was a simple task. To be Samt ekki ódýrasta leiðin til þess að fá Óþinsinn aftur að ríspekka bara, 100 kvöld? Jó. Nema, nei, jú, það bara ódýrasta leiðin. Bara ríspekkar, byrjar aftur sem level 1 paladin. Þá áttu að fá óþiðin. Já. Þetta oversight hjá þeim. Ég veit það virkar, sko. Come on. Þetta oversight hjá þeim. Þeir ættu að setja inn að þetta sé condition sem maður fær á sig. Já. Já, þú missir conditioni þegar þú velur að verða Oathbreaker. Já, ég veit. Þannig að... En þetta ætti að vera, þú veist, basically condition á þér sem að annarkvort fer þegar þú velur að vera Oathbreaker eða ef þú færði aftur Oathið í staðinn fyrir að þú respekkar. Já. Og þú veist, þetta einmitt svona cheese leið til þess að fá þetta aftur. Mér langar smá að fara... Hérna fulla scrolls, ég ætla að senda það þig. Mér langar smá að fara að drepa sakkibössuna. Já. Lighted Village. Lighted Village fyrir Riverside. Já, Rivers. Það styttra? Ég veit það ekki. Ég bara að koma að staði. Jú, það styttra. Andskotans stiga á þetta helvítist trapp. Við sjálfstrestum áðurinn fyrir mig fætinn, 100%, She's a bitch. Við ætlum að vera í full öllu. Þú segir bara að þú ert tilbúin? Já. Tekið þessu sem að þú sért tilbúin, þannig að... Já. Hún var ekki surprised. Ekki surprised. What a bitch. Ílega. Damn. Nei, fucking A, maður, ég má glemma þessu. Fuck, ég má glemma þessu. Ég má ekkert verið í fucking melee þegar að... Hérna það
Ég náði ekki að fræta hana. Já. Ég má bara ekki lemja næmilega þannig að ég verður. Despite everything. Ég að... Will break active concentration hex. En ég get ekki reapplyða hex. Hvað hexaði ég og drap ekki? Fucking anti-ethel ennþá hexuð. Vá hvað það ekki. Have to keep going. Hvað tekur hún mikið damage inn í þessu 10? Það ekki nærri í nóg. Hann madness á mig. Fucking pull the dead á þig, never mind. Já, ég var samt með þótt hann væri döið. Já, hann hvarf. Ég er að fara að koma á fucking smæti ykkur. Nei, ég kemst ekki til ykkur, ég er ekki með nóg mikið movement. Já, við erum alltaf í combat, veitu? Já, það er mér. Ég er mad. Já, þú veist, ég var aldrei að fara að komast til ykkur, sko. Madness. Gekka það. Beint að kolla. Sæðiskammur. Swift as my feet can carry me. Ok, get ég gert svona. Klippa þetta á kolla. Og þá... get ég... gert. Despite everything. Awesome! 16 ára síðan. Og kolla. Very nice. Og hann er komið fire shield. No one stopped me yet. Erum við ekki að fara í gnolls? Já. Við höfum gnolls, við höfum spider og hérna... necromancy og þey. Já. Dótið. Ok, hver er vistungaðin okkar sem er að fara að spotta öll? Sjá. Better be cautious. Pikka upp þetta. Jú, Shadowheart. That's the wisdom it. Wow. Have a lot on my mind. Bitch. Well, in it. Light on my feet. Bíðu. Sjáum hvað. Ég met. Moving ahead. Ok. Awesome. Ég veit ekki hver þetta er, sko. Oh shit! All's well that ends. Not as bad. Við sluppum rosalega vel. Holy shit, ég hef séð bara... ég hef séð grúmuna mér að deyja henni, sko. Já. Ég hef séð það líka. Shit, hvað við sluppum. Light on my feet. Ég er með smá plan fyrir þennan fight.
Nei, þetta er rosa plan, ég ætla að hérna... Fuck off. Ég ætla að nota Lemps Warhorn. Nei, er þetta ekki bara með betri stjórnum til að gera það? Jú. Býttu það það. Og síðan passa og sérst á sæðiskám og tala í það að hitta okkur aftur. Já. Ég sé ekki eins og það var hægt. Jú, þú getur, ef þú persuadar þá, hérna, getur þú lofað þeim ennþá meiri eitthvað. Ok. Nei! Ja, náttúrulega. Fucked. Vá, hvað gera margir undan mér? Ó, þeir koma aftan í þá. Mjög næs. Very nice. Ó, það kostaði ekki einu sinni... action. Er ekki paralysaður? Fun. I'm slipping away. Help.
Bitch. Veitu hvað, Flint ekki dauður? Nei. Hvað vildi það? Hún hann dauður. Bitch. Það er fyrir rúkan ástæðir. Ég bara veit það ekki. Ég hílaði Olli rétt aðan, sko. Já. Ætli Fireballin hafi hitt hann eða eitthvað? Nei, þeir voru hann uppi, sko. Hljóttum hafi gert eitthvað. Hann er klakki, ok, cool. Síðan að elda mér hamborgar eldsnögt eftir þetta. Hvað var þetta? Já. Ég kastaði bara vatni. Ég var ekki með reynsjá. Já, ég skil það. Svona sjá. Svona. Bam, bam, bam. Another parasite. Collected. It might. Svettið yfir í kolla. Já. Ég held ég á hana þig. Já, það þig. I'll pay generously after the next fight. Já. Missi ég þá þetta gull, eða? Nei. Þetta, Þú missir ekki þetta gull. Út af því eftir næsta fæti þá berjast við á... You know my terms. Ok, cool. Þetta var busy dagur, við erum búin að drepa Dróraxlein, við erum búin að drepa alla þessar móðbakars. Anti-Ethel. Anti-Ethel. Og helvitis, dímoninn. Já. Fucking bitch. Bitch. Eyrun. Ég er comfort. Já, ég er með Firebine Barrels. Og ég halda á Kán. Herri, já, ég ætla að taka Kánboxið. Já, ég ætla bara að elda. Viltu Já, ég get alveg hangið. Já, ég skil bara eftir. Ég geti líka bara kollað á. Allt fleiri. Og kista. Alright. Ég ætla að elda. Kemur
með svona 20-30 mínútur.
Hvernig gengur þér? Ég bara mjög vel. Ég sé það, ertu búin að drepa köngulóna? Ég er búinn að drepa kóngulóna, ég er búinn að drepa necromancerinn og ná í bókina. Æss. Kettlin, sko. Ég glemdi að nota ógruna í bæði, en getum drepið þá. Við getum notað óguruna í kressinu, held ég. Nei, það? Ég veit bara að þú getur bara notað það í akt 1. Já, ég nefnilega veit það líka. En mér finnst það einhvern veginn eins og ef við getum notað það hjá kóngulunni, þá finnst mér eins og við ættum að geta notað það í Underdark, sko. En ég þarf ekki að fara með það. Svo að googla það. Slumps War born in Underdark. Can be used in the Underdark, but only if you're still in Act 1. If you leave Act 1, you may not. Þannig að mér sýnist þú geta notað það í kressinu þá líka, væntanlega. Nei, það kemur hann að do you want to... Já, það kemur að maður er að færa sig svæði eitthvað. Já. Þegar ég skal fara í Centerheim og skila inn kassanum. Já. Já, ég er líka búinn að ná í sverðið. Valar alveg. Já, náður drafstu gaurinn, eða? Já. Ok, nice. Hann var ekki erfiður. Nei. Drap Shadowheart, en... Young man? He of the unsleeping eyes. Grant me the might to... Would that the arrow had pierced your heart in... Matt, please, just leave me be. Yeah, Looks like there's a chest buried in the way. Something's on my mind. Miri, you should have stayed. You should have been... If I just kept my mouth shut about that bloody... Please. Svona, búinn að ná í bókina, eða nota bókina. What's in here? Right. Með það bara í level 5, já. Hvað sér? Við erum með það bara í level 5. Já. Og ekki einu sinni hálfnaðir. A human man awaits you, a spell crackling at his fingertips. Það var rétt ról.
He freezes, waiting on your next word. Ég þurfa finnur. Já, Þeim. gera fucking tala við gaurinn hérna sem sprengi mikið í loft upp, sko. Ég var búinn að sjá eitthvað lenda í conversation sem við hann. Svissa sínu yfir á annan karakter og taka barrelið. Þá verða það eitthvað í fokk hjá hann. Já. Ég bara... geta ekki. Nei, ég veit. I'm like, I thought my personality. Það bara partíð að þér? Vinkona konunnar kom í heimsókn. Það er basically partíð, sko. Basically. No. Let's see what this does. Hvað er þetta lengi að finna þetta? Já, ég var að lúta eitthvað mat og eitthvað. Og allar kisturnar, og allar kisturnar búin að finna þetta. Svo munum við að senda Kolla inn til að intimidata hann með Thaumaturgy. That's far enough. What's your business down here? Answer honestly and maybe we'll kill you clean. No, you don't. At the ready. Þú getur líka intimidata gaurinn til þess að sleppa hérna Oscar. Ég gaf þig Kolla. Já, ok. Ég ætla að fara að byrja að tala við The Chick. Saris. No, I could use someone with your skills. The Flaming Fist will want someone to blame, and find them. Keep them alive if you can. God damn it! Our train. You're a friend. Sjá. Tala við, er ekki Bram? Well, if you have the gold, my pet, he needs protection. Ja. And if it's, are you looking to buy him? I'm open to offers, mate. Threat? Það er ekki þessi sem traderinn. Ég er að tala við hann. Seems like a good moment to talk. Ég var að tala við hann að sleppa Oscar. You should at least know what you've paid for. Assuming Lady Janeth's still with you. I made a timely retreat and... Say, I don't suppose you could spare some coin? Nope. Something I can help you with? Of course. Got some interesting stock for a friend of the family. Er eitthvað af honum sem þú vilt, eða? Ég veit það ekki. Veistu eiginlega bara að tala við hann og tjekka því? Ég er aðeins að... Hann við Titan String Bow, en... Honestly... Paldi minn bara með boga upp á eitthvað, þú veist, buff.
Dótið með langt í burtu. Já, þú veist, en... Það er ekki hvernig ég... Ef ég get ekki náði fólk þá... er það annað vandamál. Plus 2 longsword. Plus 2 longsword, það er alveg heldur gott. Já, hann droppaði því þarna gaurinn hjá Valar. Let's move. Time to press ahead. Nei, mér sýnist ekkert vera hana sem mér vantar eitthvað sérstaklega. Better not be cursed. Nei. Not for communal. What's that? Já, I'm way. það mér ekki nóg pening. Að vera hræddur við hluti. Þetta var close. Hvað það gera? Já. Þú ert kaldur á því? Já, mjög kaldur á því, en það hætti ég. Ég er að brjótast inn til þess að fá hanskana hérna. Já. Og summon hanskana? Já. Sko, það er alltaf gott líka að sko slökkva eldinn. Annars hérna sjá þeir þið svo vel. Sko. Keep your hand. 18. Again. Hiding successful. Þetta var close. What's inside? Allir á róði. Já. Softer than a whisper. I don't need any attention right now. With a flick of the wrist. What path lies before me?
Maybe I should stay crouched forever. Uh-oh. Ég var að innspá þetta. Ég var að innspá þetta líka. Það fokkar upp. Næsti. Loksins. Oh, okay. Should mind my step. Free for the taking. I'm way too big. Ok, komast í gegnum að drefa það. Let's keep your hands. Oh my god. Need to find a way forward. No. Anything but a wolf. Viljum við byrja á Underdark áður en við förum í Crashið eða? Já. Okay. Nice change of pace. Já, ég með sárvantara. Já. Ég kláraði mikið af potions til þess að lifa allt hitt af. En ef við langrestum hér, verður partíið? Það partíið þegar við skiptum yfir í Crashið? Ég veit það ekki. Förum bara í partíið. Andskotin, ég var búinn að gera hit. Ok. Ég gerði long rest, þannig við verðum að klára það. Já, allt gott. Why? Ok, Myconid Colony. Eða nei, ekki að fara í gegnum, nei. Viltu fara í gegnum sendanum outpostið og díla við Hook-horrorið strax? Já. Ok. Why not? Doesn't work. Ert þú ekki lockpicking okkar eða? Vá, við rúlaði 2. Doesn't work. Djúlega mikið hopp hér. Ég gæti líka totally bara pikka þetta, sko. Það er að senda núna. Já, en það bara stóð hérna og leiði þér að halda áfram, þú að spyrja þér.
skemmtilegt að eyðileggja hluti. Hvað? Það bara svo skemmtilegt að eyðileggja hluti. Já, þú nærði í einu höggi, en þetta var svolítið sorglegt, já. Svo ég get gert svona. Hann grúpaði og ætlar að fucking teleportaði. Svo, trappa hingað. Ég næ honum. Ég get náðum líka. Þetta var 61 damage. Nice. Sem ég segi. Þetta. Þú getur ekki fengið allt, sko. Nei. Við vorum helvítið nálægt þessu. Ég gerðum 170 damage í einu róndi. Hann er með Pálma's Wrath. Já, hann er með Pálma's Wrath. Okay. Já, úr hérna, já, þetta er Pálman úr Goblin-dóttina. Já. Þetta er ógurinn. Ég er með hérna advantage á mótanum að henni fucking monstrosity. Path is interrupted. There we go. Bam bam. Okay. Þetta var svolítið kollalegt. Þetta var crit miss og miss. Það er mjög kollalegt. Það finna þér, ég veit alltaf þegar ég hitti á kolla eða ekki. Ég fæ upp í hérna lakkaði farar. Já, já. Fyrir að það cancelaði tvisvar. Jesus. Þetta. He did. Wow, shit, það var dónast í. That took the edge off. Nei, það skiptir ekki máli með kolla. Might be useful. Anything of use? Must be on my way. Varstu búinn að opna hinar læstu kistunar? Ha? Varstu búinn að opna hinar læstu kistunar? Nei. Það er tvær læstu kistur hana. Hinn er hér og hinn er hér. Ég held samt að þessi sé hérna... Akkurat. hérna þessi, já. Akkurat.
Ok, drasl. Can't risk being in open view. Keeping my head down. Don't waste a step. Já, þú ert komin þangað niður, þú ert ekki eins og með kolla með þér eða neitt. Oh, fuck. Bullet. Bullet mættur. Ég veit ekki hvort við viljum fæta Bullet og fucking Minotaurana. Geturðu komist aftur lengra enga tilbaka eða? Af hverju? Já, lega þeim að drefa Bullet, eða Bullet að drefa þá. Já. Já, ég get alveg farið sko. Ó, gildur. Ekki Bullet. Ég ætla bara að gera það. Ég var svo til að geta kasta hann. Fuck. Sjá, komið góðlega. Ok, það er svo annar... Nei, hann er hérna. Já, nokkað annað niður. Don't waste a step. Dassaði í áttina að honum. Já, sko. Hann er ekki ennþá búinn að taka damage, sko. Nei, ég krittaði hann á hann, sko. Ég gerði bara svo lítið damage. Ég held að hann sé búinn að beila. Já, ég held það líka. Hann ennþá hexaður á mér, sant?
Ég er líka með Raven Feeblemint á hann. Don't waste a step. But that'll fit in my pack. Cursed to put my hands on everything. Broken bones. Must have fallen. Fuck, þetta er leiðilegt. Getum alveg bara að teleporta í Myconid. Já, ég er að fara að opna, það er heavy chest hérna. Já. Sem ég var að nóði. Jú, það er bara, Myconid. Blörg byrjar að selja hérna Elixir of Hill Giant Strength, Ég veit það ekki. Well? Nei. Hún selur að vera með þess. No one stopped me yet. Need to find a way forward. Seems you see a fella on his own on your way in. Dwarf. Balin's his name. What to do? Well? Can't give up now. Herru, hefur að fara í fætinn hérna? Jöp. Sjá.
Viltu taka glott eða? Já. Ég get náttúrulega ekkert fucking... Skringi. Oh, goddammit. Gat ekki sníkað. Ég reyndi að sníka og það fór bara í klessu. Ég veit samt ekki af hverju ég ekki með action. Still breathing, despite everything. Nei. Heldur ekki shadow hans. Það þetta mjög skrítið. Já. Ég elska þegar ég höndist markar og sinna að takka eitthvað annan. Já. Ég veit illa. Setja headphone-in í leðslu. Ég ætla líka að láta það vita hérna ég stríma þessu. Ég er búinn að stríma alltaf tíma. Hvað takka þig? Út af því þú veist, charmaður af einum. Greið mindmaster í á því. Við veitum að við erum svo bottleneckaðir hérna. Eitt gott fireball á okkur. Eitt gott fireball á þá. Já. Það var bara nákvæmlega sem ég var að fara að gera. Derrið má deyja, sko. Púla það saman. Já, ég datt í huga að stríma þessu svo við getum ættum klippur á því þegar við deyjum. Þá getum við rýnt inn í það og séu hverjum það er að kenna. Já, nákvæmlega. Hver hefði getað spila betur, sko. Go, Spore, go! Við erum bara með heila 2 viewers. Þetta er bara allt colony, sko. Já. Jesus. Veistu, við getum endað fucking öll hérna... Hvað sé ég? I wonder if this is worth the cost. En ég hef engin arkitektur. Ég... Veistu, hvað er bara hana lítarinn líka mættur, eða hana Spore? Shit, hvað er til? Nei, reyndar ekki. En þú veist, þessi, bara hinum ekki. Já.
vissi ég til dæmis að annar myndi fucking missa. Því ég hef ekki lakkaði faralps á hann. Ég sé hvað Trús og Víra gerir sér. Og... já. Sem betur fyrir þessi hookhorror að hardcarry á okkur. Jöp. Survival is all that matters. Light on my feet. Kastar hann redúsa sjálfan sig? Þetta er... Kreiturinn er scary, sko. Ítla B. Come on. Já, þessi enna derrið. Já. She's doing stuff. Hún veit að fæk haste spores á sig, þannig að... það er mega næs. Já, hún er bara með endalaust af einhverjum fucking sprengjum. No choice but to keep going. It's been a long day. Better stop to rest soon. Something good here, I hope.
Ó. Hver lenti í initiative húksporin? Ekkert. Your mans. Herri, á ég að reyna að gera þetta í þetta skipti? Já. Some monster did this, marking its territory. Moving ahead. Hvernig ungrúppa ég samt gæðan frá mér? Getur ekki. Get ég það ekki? Nei, getur ekki angrúpað þessu hverja. Ok, þá verð ég bara að gera þetta að kolla, I guess. Nei, maður. Breathe quiet. Move with care. What path lies before me? Ég veit ekki hvort það virkja á... á non-strength user. Hvað er? Viltu fá Potion of Glorious Vaulting? Nei. Oh. Why didn't I think of that? Oh, I'm all right. Yeah. God. Ska? I can Okay. finally breathe. Ok, ég kemst máttur í hann á milli. Þarf ég að gera það í turn-based? Hvað sér ég? Þarf ég að gera það í turn-based til að fara í hann á milli? Þessu komast tilbaka? Nei, til að komast á milli til að ná í Noble-stólkin. Jú. Sko, ég kann leið til að ná í hann, ógeðslega létt. En, ég þarf á strength user og ég má ekki, það má ekki fólkelta mig. Þannig að fucking A. Hvað, strength user til þess að hoppa bara? Já. Ég get náttúrulega búið til Potion of Glorious Vaulting og þú getur sett á kolla. Veitu, ég er betur þetta. Nei. Ég kemst ekki tilbaka en að bara á kolla, sko. Þannig að ég bjóð til Potion og sendi á því. Ok. 10 turns. Ég get líka kasta fly á því. Nei, þetta er fínt. With haste. Sen får vi svona.
ég væri á landsbyrtu. Jú, ég á landsbyrtu. Yeah, that's cool. Let's get going. Easy. Ah, right. As done Swift as my feet can carry me. Sem við komin hingað, getum við gert bara... Yay! Búin að tala um hann? Já, ég búin að tala um hann. Og ég fekk innan Noble-stokkinn þannig að við getum gefið kettlinguna. Nice. Og þá get ég keypt mér góða shitið í Jakt 3. Það er surprise hann. Something Skjer bara about the svona. flowers. Feels like my magic's wilting. Ó. Það fæði bara eitt hit til það aðstæðanlegt. Surprised, fucker. Ó, bæði hit. Hvar eru vinir mínir? Hæ? Hvar eru vinir mínir? Trú Solvira og þessi ykkur. Oh, God. What now? Can't risk being in open view. Still breathing, despite everything. Jæja, ætlum við fáum bulletinn aftur. Ef við lendum í honum, þá er kannski hugmynd að kalla á hérna the dudes. Jöp, ég ætla að sjá hvort ég geti drepið þannan með smá cheese. Nei, ég get ekki ítt honum. Andskotin. Ja, fuck it. Það ertu hérna? Heyrðir ekkert í mér eða? Nei. Ég er bara verið með hálftíma. Kom hann áður en ég kom, eða? Já. Já. Ertu bara að heyra í mig núna fyrst? Já. Það er með mækinn múta hana. Þið fyrst sem ég heyri... Dittir er samt í mér. Ha? Ég veist, síðan ég kom, ég náttúrulega var ekki hérna þegar þú komst greinilega fyrst. Jú, þú varst hérna. Já, þú veist, ég var örugglega inn á Discord en ég var að borða, víst ég við. Ok. No choice but to keep going. Til okkur, þetta djöðna hann að fæta? Já, sorry.
Erum við tveimur húkkorurs? Það... Getur það alveg? Geta það alveg. Óþrjóðandi að ná myndavélinn á hann. Já, ógeðslega gott að nota hérna og, þú veist. Já, ég veit það. Það er að fara einu leiðin fyrir mig til að finna hann eiginlega. Þetta er mikið movement, það er. Archie blows! Eyjó! Þetta verður eitthvað. Hörðu. Kolli. Leið og þú er komið að þér að gera, þá notar þú hérna fucking Filró púlaðist líka. Ég ætla ekki að smetta það. Þú ætlar að hérna blow Lumps Warhorn. Gastu bara level 5. Ég gat ekki gefið þér neitt, ég gaf þér Fireball. Jú! Það er hérna betri armor. Gæði mikið svo. Já, það var bara Fireball í level 3. Nei, 5. Level 5, já. Very nice. Og ég gæði líka hérna... Oh, fuck off. Þú getur kastað Mage Armor frítt einu sinni á dag. Já, einmitt, já. Það er very nice. Ég er ekki með Lumps Warhorn. Ég var með hann. Let me see. Þú átt að vera með það. Þú varst með áðan. Það er ekki þessum pókum, ég er ekki með það. Hverju er það komið yfir á mig? Það make no sense. Nei. Þú veist, þú varst með það, blést í það og þú talaði ekki að hana, þú veist. Líðt. Hvert erum við að fókusa á? Herru, það má endilega reyna að skjóta Filró og taka út þetta Hypnotic Pattern. Já. Já, er í þessum fight. Ok. Við getum aldrei brutal fight að Bullet joinaði líka og hann er með legendary action og þú veist, hann er brutal hérna, sko. Ég næ ekki í Filró. Nei, ok. Fuck. Við erum bara fjögur sem eru hypnotized, sko. Nær það að drepa þennan? Nær það að taka húkkarun? Nær það að skjóta hann hérna húkkarur? Já, ég get skjóta hann. Já, drefstu hann. Þá get ég hoppað í Filró á hérna paldinum mínum. Þegar það kemur að mér næst, allavega. Og þú mátt nota þetta að lökka til far hvað á Bullet. Já. Þegar það kemur að því að taka hann. Yes. Já, þú kallir minn á ekki. Já, það er Hypnotic Pattern á öllum öðrum. Oh, goddamn. Nice. Ætla, get ég komist... Nei. Andskotin. Idiot. Ég reyndi að cancela, ég var ekki að íta þangað, sko. Tróðsólvíra, hann er barinn. Það datt þá fyrir á hana. Andskotin, já. Hann liggur, áttu að taka hann. Eða þú getur ekki að taka hann. Sjá, krón. Þetta er hann. Jú, ég held hérna hann. Skeleton, var þetta friendly, ok.
skeletonfrendi og fyllur frá. Já. Dúnartrega. Motherfucker. Ok, herri, núna fá loksins lampa að gera. Þeir eru samt bara hérna til þess að vera fucking meat shields, sko. Já. Ég held að þeir séu aldrei að fara að gera ná mikið damage á bullet, sko. The little skeleton that could. Sjá, held ég náði, jöp, ég náði. Ég er með svo gali mikið movement, sko. Shit, fuck off. Þú ert ennþá liggjandi. Ég get bara gert svona. Gleym. Þið breykaðan koncentrationi sitt á hypnotic pattern til að gera þetta? Það var eitt törn eftir að því. Já, ok. Bullet er farinn. Það er ekki spæði honum lengur. Smá leim. Þessi ókurs okkar gerði ekki neitt. Nei, allt og lengi að koma sér inn. Já. Núna þurfum við að drepa á. Ég held að sé ekki hægt að sveita á í þriðja skipti. Held ég. Kolli bara reynir. Bara ekki borga þeim gullið, Kolli. Hvað sem þú gerir? Do not pay them the gold. Not pay them gold, já. Eftir fætin. Já. Hvað er að gerast hjá þeim? Þeir eru eitthvað buggaði bara, held ég. Þannig að við erum bara að bíða í smá stund. Kemur það. Jæja, hana. Getum við sagt þeim að þeir hafa verið useless? Þess vegna ætlum við ekki að borga þeim neitt. Þeir voru nefnilega useless. Ég þarf aðeins að kvitta, ég kem eftir svona 10 mínútur. Herri, ég get reynt að deception að því að koma í þriðaskiptið. Ok. Byrja back. Jú. DC 20, ég er með plus 3. Let's go. Nei. I'm calling your bluff. Nei, glöða. Karakter select. Kolli. Og reyna að sneak attacka. Bam bam. Nope. Það byrjuðu.
að takka hann endalaust. He's dead. Easy. Kjöldur er fucking useless, maður. Hann hvarf. Ei, ég get gert eitt á það núna. Tjekka þetta. Target must be a monstrosity. Fuck. Hvað ætla þær að gera? Ég ætla að búið til spore þú veist, zombie. Já. Það hefði reynda verið grjótast. Ok, ef við förum þangað, þá var alveg góð líkur að... Já, við gera það bara. Ég er með okkurar. Við get... reyna að skilja þá eftir einhvern veginn. Hann á í Sussurbarki. Saving. Hvernig kemur þetta? Ok. Ég ætla að fara þangað. Okkurar, þú ætlar að fara þangað. Þú ætlar að fara aðeins tilbaka. Ég nefnir að fá pánsinn á þig, það er í góðum málum. Korli, þú ert ekki starf lengstur aftan maður, Jesús. Við getum exitað turn-based eldsnögt eða þú vilt reyna að koma nær. Nei, allt góð. Já, þú veist, þá kemst þau nær samt. Held ég. Já, ég er poll sko. Turn, and turn, and turn. Yes, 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 yes. Pounds. Svona, wow. Ekki jafn mikið yes. Nei, sjá. Fuck off. Fuck off! Það er að gera svona. Svona. Andskotan að seifa það. Fucking ei. Það er að heala. Ég ætla ekkert að gera. Nærða að komast nær Shadowheart. Á mér? Eða þú veist á hverjum? Já, á træ. Já. Nær? Þannig getið cure wounds eða, já. Nei, ekki gera cure wounds, nei, á træ. Já, já. Svona. Já, og ég ætla að drekka potion. Hvað er healing potion mín? Já, með svona 30 healing potions. Hvað er það vel? Það er bara með eitt rey af fjögurna. Já. Ok. Sorry. Another fight. Let's go. Nice.
Snýr sér í áttina. Aftur okkur. Svona. Come on, you stupid bitch. Fine. Hvað þurfum við að gera mikið damage til þess að fara í gegnum? 15. 15? Fuck me, maður. Allt undir 15. Mikið. Ég veit það. Þú veist, ég ekkert, þú veist, eða eldri splass geti ég gert 15 damage. Ekki nema á kryttar. Nei. Já, þú veist, ég örugglega fengið frekar lélegt krytt, en... já, ég náði 14 fucking damage á eldri splassinu. Ég þarf bara að ná hérna ég þarf bara að ná jump save, sko. Fucking beinagrind for the win. Nei! Where the fuck you going, bitch? Motherfucker. Beinagrindin að gera 15. Já. Krytta á hana, ekki? Jú. Hvað var samt alla hérna healing potionuna mína? Ég átti fokkana þeim, sko. Góð spurning. Ég nefnilega notaði bara healing potionum mín. Ég var með, sko, ég var með 20 og ég gaf Kolla 11. Núna á ég bara 2 og Kolli 11. Þetta ég hef selt þau, já. Óvart eitthvað staðar, ekki? I don't know, man. Ég var að sjá hvort að Bullet mæti aftur og fyrir mig eitthvað tinga það. Man ekki, getur hann byrst hér, eða? Japp, hann getur það. Hvað er það? What the fuck is he? Þið hann að fara að fokka okkur hér, eða? Mér finnst þið nóg af hérna ads til þess að halda hann á uppteknum. Af hverju er ég vílast í alltaf? Ó, ok. Þurfum við eitthvað að lúta þessum, eða? Nei. These boots have seen Cool. everything.
Nei, nú virkar það ekki. Flame. Sjáum við fyrir aðeins hérna. Allt nú bara íta þér með þér. Könta. Ægir. Ekki, byrju á hann og skýta þeim eitthvað niður. Shit. Damage á aðeins. Hvað er sem miklu líkur á standi ennþá í hana? Góð spurning. Herri, ég veit, hann stendur hér. Já, það er lappa í kring. Ég þarf alltaf að lappa í kringum hann. Bitch. Bitch. Rest in peace, Glut. Honum var nær að sökka. Ah, fucking counterspell, motherfucker. Kekja.
Gafstu mér spellsparklegur? Já, ok, næs, geggjað. Já, þú ég fekk sverðið þá, tók ég Melfs. Það er bara awesome. Okay. Fucking weak though. Nej, kanske. Jag tror. Oh my god. One day, we'll catch a break. Välkommen aftur, Hóra. Ég er í stanslausum sársauka. Ok. Hafið þið fengið svona, sko, þetta hefur kerst nokkru sem áður núna, myndi verið, ég skvatta niður og ég fæ bara stanslausan sársauka í hægra megin svona hjá maganum eða rifbyrunum. Það veit, þú var lent í þessu. Ég held ég viti hvað þú ert að tala sko, en þetta er ógeðslega vont, sko. Ég hef ekki, þetta hefur ekki verið, sko, eitthvað ágerst hjá mér, hvað það eru? Þetta fer yfirleitt eftir svona 5 mínútur, en þetta er búið að vera bara í klukkutíma. Það hljómar eins og þú þurfum að fara upp á spítala. Nah, fuck all that. Hvað kaos er ég að lappinni? Ég veit ekki, Koli. Hvað ertu að fara að segja núna? Þú ert að fá bottlangakast og ekki gera neitt í því. Út af því að ef að þú nærði í gegn, þá færðu ofurkrafta. Nú, ég veit ofurkrafta. Já, ef það springur, þá færðu ofurkrafta. Ok. Þess vegna er alltaf neitt fólk til þess að fara til læknis að láta taka þetta úr sér. Út af því að þetta eru gyðingarnir? Þetta eru gyðingarnir. Þeir vil ekki, ok, ég skil. Hvað er ég að fókusa? Dreftu bara þennan hérna. Ups. Þú vilt kannski líka drekka healing potion eða eitthvað? Já. Ég vill það, en ég vill líka hexan. Ég myndi drekka healing potion frekar. Já, miklu frekar. Þú ert í 4 ábjör, sko. Bara critical missile hann næst bara. Já. En það eru zombies líka, sko. Já, þeir eru að fara upp. Herri, ó. Djúllar ég til ég eiga klífið mitt núna, maður. Sko? Já, einmitt. Þarna? Sko? Mjög gott að þú hílaði. Ég ætti að búa heldur sér í bjúkaðan eða spara Nei, ég myndi bara frekar hexan og double hérna. Já, reyndar svolítið. Nei, er hann bara að drömma í það? Ja. Eini. Heyrðu, ég ætla bara að mista því, fyrstu ekki. Í staðinn fyrir hexan? Já, kannski að þetta skipti. Nei, heyrðu, veitu. Ég get ekki með uppstíðan. Bara búið eldflast að hann. Easy game. Hertir einnan með hérna með hexi, sko. Já, andjóks. Já, það er heimskar. Það þurft 6 og 4. Eða 5 og 5.
Shit, hvað er það? Þú fórum að standa þarna. Ok. Það er alltaf að myrða þig. Fucking ert þú ennþá á lífi? Ok, nevermind. Ég ætlaði að segja þér ekki að vera að eyða actioninu og þið getur náð þeim báðum. Ég... ok. Ég vildi ekki drepa hann. There is. Reynir, startu akkurat þarna. Ertu kjör? Já. It would be so easy. Oh my god, ég þarf að skvita. Farðu upp á fucking spítala, drengur. Láta hann springa. Nei, ándjóks, ef þið er búin að vera illt í marga klukkutíma. Sko, það byrjaði eitthvað í svona hádegi. Já, Þegar var að vinna í skurðinum, svo fór þetta. Og kom aftur fyrir svona klukkutíma. Ef þetta er actually svona ógeðslega vond, þá myndi ég allan að hringja ykkur, sko. Er ekki allt lokað núna? Nei, þú hringdi upp á gjörgæslu og sagt þú sért líklegast í botnlangakasti og koma strax og segja Nei, þetta er ekkert svo slæmt, sko. Sko, ég veit ekkert hvort þú sért í botnlangakasti, sko. Nei, væri það ekki, ég veit ekki hvað er, en það hljómar eins og þá væri ég að deyja, ég er ekki alveg það, sko. Sko, botnlangakast lýsir sér eins og að það sé verið að stinga þig í, síðuna. Sem sagt, bara vinstra megin við þindina eða eitthvað. Þetta hjálpar ekki, chat, ég veit ég er svo fucking useless. Botnlangakast, já þetta er íþróttaleikur. Botn, aftasti hluti, langa, löng, kast, sending eða skot. Takk. Botnlangakast í handbolta, markurinn kastar boltanum langt fram á höllin. Ég get lofað því að þetta er ekki það. Ég skil, þú veist ekki að taka íþróttir, þetta er líka mann, já takk. Er ekki hægt að hringja hana í, þú veist, eitthvað, ég man ekki hvert það, 1919 eitthvað, tala við, þú veist, svona... Getur ekki að tala við, hérna... Nei, þetta er ekki það, sko, þetta er ekki það. Það kemur algeng einkenni. Ógleði, uppköst, hiti, listaleysi. Það er ekki ég. Þetta er bara eitthvað shit sem fer, sko. Ég er svo að vona að þetta fari ekki. Ég ætla að mæti jarðarföruna og ég ætla að hlæja. Við mætum og segjum Dóru, við vorum að segja að fara upp á spítala. Ég á eftir að koma hann í kistulagninguna, halla mér upp að kistunni og bara, sagði þér það. I fucking told you so. Ég myndi bara vakna og rífa þig niður, sko. I told you so, you done son of a bitch. Sko, þessi hérna, þetta er alveg erfið fæt, sko. Erum við ykkur ástand til að fara í hann, eða? Ekki Kolli, hann er að deyja við lyklaborðið. Ég join ekki smá. Ertu viss? Já, þetta hlýtur að fara. Prófa að teygja úr þér. Nei, þá meiri ég mig, sko. Þú matar þetta? Nei, þetta er ekki það, sko. Þetta byrjaði því, þetta hefur gerst áður, því ég skvatta niður. Þú veist, er þetta ekki bara, hérna... Ertu að gráta? Ertu ekki... Nei. Er þetta ekki bara, hérna... Hljómar eins og þú sért að gráta. Er þetta ekki bara, hérna... vöðvi, eða hefur ekki lent í að snúa upp á fucking, þú veist... Ég veit ekki hvað... Er þetta ekki bara krampi í vöðvan, eða eitthvað? Getur verið. Svo að fara á klósetu og reyna að kúka.
Ég var að því. Tegðu Það þá fór ég á. ef þetta er vöðvi, þá viltu teygja úr honum. Þá fer þetta. Þú veist, þú vilt að hann slaki á. Teygir úr honum og þá þegar þú fer tilbaka þá slakar hann á. Ég finn ekki verið sásökana lengur. Eftir að teygja þig? Já, ég er ennþá að teygja svo. Já, ok. Kannski við held teyginni bara þá, það er bara góður sko. Þetta hljómar eins og vöðvi að þú veist bara einhver svona krabbi eða eitthvað og þú veist, þú var bara já, þú ættir að vera góður sko. Yeah. Okay. I'm joining. Hvert er þú komin? Okay. Ég var að ná í Wand of Fireball. Já, alveg rétt, þannig að hjá þannig að námunni. Já. Ég er bara amtíks að spæði hvort þegar maður longresta sko. Þannig fyrir Já, mig já, þú getur farið í þessa Red Caps og síðan farið í Arkin Tower. Bara easy game sko. Er Shadowheart með Spirit Guardian? Nei, ég gef hennar. Ok, nota hann á Spiders hann uppi. Gerir fættin djók. Ég get ekki joinað. Býttu bara í smá stund. Ég vil joina núna. Hvert er hún? Hann á ekki mikið eftir. Veistu invite? Já. Joinaði þá, son of a bitch. Já, ég sagði það, hljómar eins og hann sé að gráta. Já, ég veit það. Kom svona ból. Ég fáið til það. Hætti að gera grín af mig. Manstu þeir, ég hugsa um þetta á þeir ríli sem þú sendir vera þar sem Gauri var að hágráta. Og sko, auka segið þetta áttu að segja þetta tilbaka. Já. Fucking fyndið sko. Ertu skárri núna, Korlegi? Já, en málið er ég get bara að spila með einni hendi í byrju. Og ef ég setja hana niður, þá kemur þetta aftur. Það er rosalegt, sko. En ég er alltaf betur núna. Herðu, við getum látið Shadowheart borða Noblestockið. Nei, ekki gera. En við getum það. Já, þá man hún eftir einhverjum, þetta er satt, Noblestock lætur þér rifja upp minningar sem þú ert búin að gleyma. Þannig að þú láta hann að muna eftir fyrra lífi. Eða muna eftir áður en hún varð joinaði Shar. Já, ég veit það. Wait, what? Hvað er það að tala um? I did not know this. En við ætlum að gefa Derð þetta. Hvernig fæ ég þetta sem þú voru að tala um? Akt 1. Noblestockið? Já. Akt 1 hjá Bibba Bang dotinu. Come and see better. We're here to kill. Or be killed. Sjá, ég get Wow, ég var næstu búinn að fucking... Svona. Þetta er langt í burtu. Shit. Ok. Á ég að reyna að suppressa á? Yep. Let's fucking go, baby. Fucking obvious þannig standandi að halda sverð fyrir ofan hausina þér. Já. Þeir eru surprised. Við náðum að frightenna gæðan. Þannig að... That's something.
Já, þú ert komið með extra attack á imbaðinn. Það getur að taka 2. Og Og það sem hann er ósýnilegur þá er hann ekki búinn að joina fightin, þannig að þú getur bara flogið með hann að þeim. Varstu úr range fyrir þennan? Já. Já. Það var stálfurinn að. Já. Já, þú veist alveg. Oh, shit. Shit, það er að fucka með maður. Út í slæmum málum. Holy fuck. Ég ætla ekki að koma hana niður til þess að hjálpa þér. Mæli ekki með þetta, sko. Vá, hvað maður er þakkláttur að hann gerir bloodless núna. Það er just out of range. Get ég... Svona. Færði þið eiginlega á verri stað. Ekkert bloodlust. Ekki hýlaði þið. Ekki hýlaði þið hérna. En ekkert bloodlust. En ekkert bloodlust, það er rétt. Já, það skiptir máli. Ég heldur þurfum meira þess að dasa til að komast til mín. Kicking man in the nuts. In the nuts. Hann er pottið að fara að kasta ykkur í mig þessi hérna motherfuckers. Já. Hann fara að kasta skítið í. Veitu. Nei, litli vinur. Herri. Djöfuskins hopp. Kapnin er með dót sem heitir This red cap's bloodlust is subdued when there are traces of alcohol in the target's blood, which means they will primarily target creature who are sober. Ef hann attackar gaur sem er, þú veist, drunk, þá missir hann bloodlust. Ok, áhugavert. Það er fucking fyndið. Skoðinn. Ná að drepa þetta fíblega. Because he's gonna kill me. Þú hlusta ekkert á þig. Nei, ekki neitt, sko. Ég var ekki range. Ó, slétt, sko. Já, allra. Var ekki motherfucking range. Ég hef samt ekki skotað hann. Ertu með bonus action? Neip. Nei, Kolli. Nei, ég er búinn með. Erfiður. Nei, ekki að fucking íta honum fram að. Bro, if they have them, I'm done. There's no way I'm not going. Open the medical. Bitch. Tegin. Akkur mig? Ég held að að drepa þig. Góð. Ég get náttúrulega mist í stepp til að komast til þín. Nei, drepi bara þennan fucking bótsvein og... Þetta kostar örugglega 200 gull að ressa mig. Þannig að hann á eftir að atakka mig bara núna. Hann getur bara að taka mig einu sinni. Þannig að hann myndi succeeda ég bara þessu veginn. Motherfucker.
Shadow to the rescue. Hvað ætlar að gera? Samt ekki. Þú notaði bonus actionu til að opna. Já. Já, getur drifið hann. Notaði rétt fireball. Please. Notaði rétt fireball. Já, ég notaði rétt. Þú veist. Já. Sýnist ekki nefnilega. Fucking suckar. Hún bara fucking suckar. Jík! Sexy dagur. Let's go. Nálega að kasta healing potion á hann. Og hvað? Mig? Já. Það er ekki fræðilegur að hann drífur, sko. Af hverju ferði ekki hingakolli, svo ítir honum niður með eldrisblast? Ég gerði það á hann. Virkaði ekki. Já, ok. I got this. Motherfucker. Yeah. Þú hýla mig og drepur mig. Haha. Nei, ekkert. Nei, ekkert. Það var gert svona. Nei! Ég fucking klikkaði hliðina á honum. Pilsugu er bara með eitt move. Maður gera aftur áttur. Besta movið. Þetta er svo fucking galin fætt, sko. Ég skal bara með það vera augur. Ertu ennþá með hendin upp í loft, eða? Ég gera aftur núna. Hvað er málið með þetta? Þetta er fucking trekt, sko. Það er þetta aftur. Þetta er í en nei, en óþægilegt. Oh fuck! I'll feel that one later. Ég sá bara bullet koma. Hann fór fram hjá okkur. Oh, there's tunnels everywhere. Who did these? And why here? No. Family. No, title here up. Open up. Dead drown. And some Friends. skeletons. Freak sounding like yes, of course. Who would dig these? And why here? That doesn't Half this drow's body is crushed. Must have fallen from pretty high up. Maybe I need more pocket hiding in plain sight. Damn it. A perfect ring of mushrooms. Damn. Some of these Nature or mushrooms are magic? illusions. Jónas er búinn að pakka þessu upp, Jónas er búinn að fara í Tári. Fatta það sína öllum óvinnunum sem þar. Herru, er ekki bara Spiritguard þess að hlaupa inn, eða? Hvað segirðu? Er ekki bara Spiritguard þess að hlaupa inn? Ég get ekki bara hlaupið inn og kasta fireball. Nei, reyndar það, er ekki Spirit Guardians bara one-shot allar hóttunar? Jú. Kannski betra.
Eða þú veist, bæði one shot og allt, sko. Já, það bara, ég með færri spelslott, þannig. An illusion. Must be something worth hiding. Hver ennþá á lífi? Þessi... Motherfucker. Og síðan Hellis og fjúk. Já, ok, þetta var bara þessi eina. Þetta var bara bugg. Ethel's little surprise. Ætlar hann að meiðast? Já, tóksinn. Just out of view. Have to keep going. Scorched ground. Better watch out. Hún sendi ekki beðna hann leið til að díla við þessa hérna Fucking bullet. Arcane Turrets. Bullet? Fenguðu bullet? Nei, ok, þú varst að fara í turretin. Já. Við erum ekki með henn að... Við erum ekki með... Ert þú með eitthvað lightning kjaftaði sem við getum notað á... Ég ætla að nota bara hérna... Ha? Hvernig við ætlum að díla við turretin? Ég meina, ef við verðum með Sussurblóm þá... þá varum við góðir. Ef við gott. Hættu! Sko, við þurfum bara að komast hingað, svo við getum hoppað niður og disablað þau öll. Shadowheart, hvað ertu að gera? Ég var að reyna að komast fram hjá þessu... Hlaupa í gegn. Man ekki hvernig það var. Þú getur hlaupið hingað. Já, pressum bara til okkar. Sko, ég fara fyrstur og tanka damage-ið. Ó, Já, Jesus. ok, já. Jesus. Fuck off. Ég með það. Fucking Leroy. Já, just run boys, run! Ég get ekki fucking hoppað yfir. Það er karakterinn. Við getum ekki hoppað yfir. Af hverju fór þess að David. Getið ég alveg ekki hoppað yfir? Það er allir ekki að hoppa yfir, sko. Fucking Shadowheart er döð.
Við þurfum alla, sko. Kalli, ertu nota Poison Invisibility? Kalli. Split. Og ég geði það rétt. Já, drætt Poison Invisibility og gott til okkar. Beinagrindi mín. Hoppa á sveppinn. Já. Kollega toppa á sveppinn. Rétt. Ég ekki með streng. Ekki hann heldur. Já, ég munnskust ég náði því ekki. Ég var að reyna að velja alveg stöðum þannig að það vildi ekki leiða mér það. Þetta var alveg ógeðslega tæft, sko. Þetta er nota fly scroll. Ég skal vera í base og ná í Settvart. Það er viðars. Það er viðars. Ég nú að menn, ég ætla bara að kvita. Dost thou require a pen about this is the Á ég price of well fór þið í kamp. Ég fór bara að ná í Settvart. Ég ákvað að fara í kamp líka til þess að Settvart myndi grúpa upp með mér þannig að þegar ég gerir lífkamp þá byrjar hún á sama stað. Já, sniðugt. Oh yeah, well I did. Ok, ég ætla bara að kvita. Það er bara að leggjast þetta. Reynda að kúka. Ég var að kúka þann, það hjálpaði ekki. Gera það aftur. If only I could. Hringdu í okkur ef þú deyrð. Ok. Ég bara spila með okkur á morgun, I guess. Ef þú lifir af. Ég mun mjög ólega að spila á morgun. Hvað er það? Ég er að reyta á morgun. Herri, ég ætla að surprisa þá. Jú. Er ég ykkur. Bye bye. Bye. Svo. Ekki endaður rándið þitt. Nei. Nei. Ég bara tapaði initiative-rollinu eins og alltaf. Já. Seems like the best way. I won't give in. I'm not watching it. I know all the time. Það Vulnerable. Já, Vulnerable. Já, bara það actual fuck, sko.
Hvað? Ég að frammeiða mig svo mikið. Hi, Connor. Í rauninni ætti Kolli að vera með hennan wand. Want the fireballs? Því hann er með... Já, út af því þú gerir þetta í melee og hann er með resistance. Já. Þið tókuð þetta báðir upp? Ég... Ha? Nei. Já, allt annað staðar, sko. Já, ég held að þú er hérna með mér eftir Shadowheart sem fekk þetta á sig. I know, right? Like, look at him. Yeah. Yeah. I saw him a second ago. Tókstu Sössurblóm? Hvað sér ég? Tókstu Sössurblóm? Já, ég er búinn að. Okay, nice. No one stopped me yet. That took the edge off. These boots have seen everything. There's a thing. Well, I want you to. Has a 28%. That's gonna be amazing. Don't mind if I do. Sure. Seems like the owner was quite the literary type. Ég held að þetta var bókin sem ég glemt að lesa senast. Of course. What's hiding here? Nice. Here we go. Wait, why did that strange dog collar just... That chest. I can feel its magic.
started. Svona, ég kom með Firebolt. Fann scroll fyrir það. Ég fann scroll fyrir Firebolt. Já. Já. Þannig að það tók bara Necromancy cantripin. Já, þetta. Necromancy motherfucker. Já. Necromancer. Lesa þessa bók. Þessa bók. Lesa allar þessar lítið bækur, sko. The disc is here without a cipher or primer to aid you. The disc's message could be near impossible to discern. No matter how, you should take the disc to Lae'zel. Are these Githyanki markings? Lae'zel might know. Ok, ég held því sem að lesa alla bækunar, þannig að við ættum ekki að lenda í kombat aftur. You know these words. They are from the opening stanza of a play you found in this very tower. Come out of love for me. Come on as you see fit. My lord, my liege. Á ég ekki nota How can I trust, how will I ever know? Jú, þá færðu hringinn. Yes, akkurat. Bara rentum í kombatinu senast, sko. Það var ekki gaman. Hann situr á hann og heldur stólunum, eða ekki? Nei, hvað stólun? Það verður eitthvað patched parchment eitthvað staðar hérna. Ef þú lest það, þá hann að gefa þér potion of greater healing. Aha. Já, hann það. Ef þú lest þetta. Já. Þú ekki gert það bara? Jú. Sjá hvort ég finni takkan hérna. Hvað er takkin? Takkin á... Klúra báðum perception tjegan. Potion of greater healing. Ég setja á því hérna Scroll of Darkness. Ég hvort sé eitthvað sem þú... Dettur í huga að það sé eitthvað sem þú hefur áhuga á. Hvað sér ég? Ég setja á því Potion of Darkness. Potion of Darkness? Nei, hérna Scroll of Darkness. Já. Það er ágætt. Þá er ég með 2. Þó svo ég kunni spellið, en þú veist, það er bara fríkt spellstokk. Já. Hérna, reyndu að finna thing. The thingamajig. On my way. Aha. You found it. I found it. Awesome.
Ég kemur smá, ég ætla að hoppa á klósitið. Já. What to do? Have to keep going. Might be useful. Bum. Ég veit ekki hvort þessi stafur sé efst í góða fyrir mig. Þannig að stafurinn sem ég var að finna, Já, ertu búinn að taka hana? Arcane Blessing, sko, Nei, ok, nei, hann er það ekki. nei, þetta er rosalega cleric stafur, sko. Já, Þetta er alveg, er þetta one-hander eða? Þetta er one-hander. Já, þeir eru alltaf one-hander. Allir stafir. Ég seti það á setavart, ég held ég mun betra heldur en að geta kasta firebolt. Já. Ekki selja Club of Hill Giant Strength. Nei, ég ætla ekki að selja. Þú eftir að blokka af þig til þess að nota þessum stat stick inn á milli. Dimension Door og Sleetstorm, setja það í. Hörru, já, Sleetstorm. Úff, 150 gull að læra. Herru, ég er búinn að lúta allir niður. Ég ætla að fara í Mikonite kolóni og tala við Omelum og selja. Já, og hann droppar, og Mellum droppar skó sem ég geti mögulega vanta. Hvað sér hver droppar skó? Og Mellum þegar þú lætur hann fá dótið þá hann að gefa þér eitthvað skó. That lava is such an outcome was not in my... I would offer it as a gift, but in truth, the ring is priceless. Is there anything you could offer me? Þú ert að gefa Derith Noblestockið, segir ekki how much is it worth to you? Ekki hugmynd. Ég fekk bara Ring of Mind Shielding, ég fekk eitthvað skó. Nei, veitu. Já. Nei, ég fekk Ring of Mind Shielding og... Já. That's kinda it. Fekk eitthvað skó. Hvað skó ertu að leita að, eða? Hvað heit það þessi? Thanks. Einu sem við veit að við viljum að Derith, þú veist, endi með Noble Stockinn, svo að hún
Svo hún sé hérna ánað með okkur í akt 3. Next time, more careful. Anyway, what do you say? I give it bara. Anything from and the ledge. Yes, I was on a ledge. Crumbled to bits. Maður getur gefið helling af fólki í þetta. Homostólk. Já. Loves of uninhibited kiss shakti. Já, maður getur gefið Balin þetta, þá man hann hver hann og verður dickhead aftur. Jep. Þú getur tekið þessum Dark Urge. The dead make a fine host for my growing children. Og there is Shadowheart sem getur gefið Þula þetta. En það óþarfi að gera það. Já, Boots of Stormy Clamor, hann selur það. Já, á Mellum. Já. Já, þú þarfst að fara í hann að trade, já. Já. Jú. Sem sagt, já, Arcane eitthvað, þegar wearer inflict a condition á hostile creature þá fá þeir 2 turns of reverberation. Ok, það já, geggjað. Það líka eitthvað sem að hérna, þetta sem hún myndi nota bara forever, eða? Nei. Þeir kollu við þetta. It is exactly what it appears to be. A rather stained and unsavory look at the mating rituals of the common mad suppers. This is the only kind of sport. I wouldn't recommend. Where to next? Akkur eru við ennþá með svona questmarki fyrir Balin? Það veit ég ekki. Ég meina við erum ennþá með questmarkir fyrir find and speak with the child and just... Já. Það var náttúrulega því að ég kláraði það ekki, sko. Oh, fair. Okay. Sko, hvað ég var eftir eiginlega? Búin að drepa dvorkana, við erum búin með... Ok, það þá bara að fara í... Grimforgin, eða að fara í... Spectatorinn. Úff.
getum Við líka... erum helviti nálægt í að levela upp, sko. Við getum farið núna í... Við erum búnir að drepa óguruna. Við getum farið í hérna kressið og komið aftur hingað. Hvaða level voru við síðast þegar við dílaðum við Spectatorn? Örugglega 6 eða 7, sko. 6 eða 7. Þetta því að... Byrju, ég ætla að... Blighted Village. Look at that. His hands are empty as a whole. We'll have to send him back out soon enough. Collecting noble Það fara í staðinn, búa til vopnið, sjá hversu mikið XP við fáum út frá því. No point in lingering now I've got the noble stock. Örugglega ekki mikið. Hvað meinarðu með fucking dóti? Okay, that didn't work. Grunna ég ekki að... Já, djók. Greatsword dagger eða sickle. Það er að kaupa Greatsword eða dagger. Greatsword, já. Greatsword. I buy it. Var að kaupa. Setta mér svo bara á þig. Ok, ekki nóg. Vantar 774 í viðbót. Eða meir. Vantar 779. Ok, ég er næstur því að levela upp. Við náttúrulega fáum hellings XP fyrir að gera Githyanki hérna draslið. Já. Herri, já, sem er það. Ég ætla að actually gera þetta. Góðu kamp. Já, ég ekki bara fara í kressið og hérna... Jú. Ég ætla að gera eitt. Kamp. Annars kikki kampið mitt. Hvar eru kistuna mínar? What's in here? Hello. What can I do for you? Perhaps if you lost a... Bilgæti segir að zoomar á þú sért í level 7 í hérna crashinu.
Assumur sért í level 7. Já. Til að þú sérst að gera Underdarkið fyrst. Hvernig kemst upp í level 7? Það er rosalegt. Við erum stutt frá því að komast í level 6. Fáðu samt heilt level í Grimforge? Ég held að Já, ég held það. Er það? Það. Sko, við getum alltaf farið og drepið bara Githyanki hana fyrir hana, þú veist, á brúnni. Og hérna... Svona, confirm. Já, skipt út kolla. Já, fá sverðið, já. Já, þú veist að þetta er fucking insane sverð plus 3, sko. Bara þannig til að ég fæ hérna betra weapon. Just until... Just until... Beastmaster, já, það er rétt. Speed, ability, score improvement. Level 5. Ég teleporta í Walk-ins. Kemur þessum bróðningsgrein. Ertu góður á spellslots eða viltu langrest áðurinn fyrir mér þetta? Ég er með 1 level 3, 2 level 2 og 3 í level 1. Ég er alveg góður. En Shadowheart? Hún er alveg góð. Shadowheart er bara búin með 1 level 3 spellslot. Ok, það er góður. Það er rétt að vera paladin og fá spellslot, sko. Get ekki beðið eftir að byrja að multiclass í sorcererinn, sko. Herri, ok. Ertu með invisibility eða þarf ég að nota poison? Sjá. Wizard. Nei, þú ert að nota potion. Ok. Animation scroll. What are you doing? Hold up before they see you! Nei, ég er ekki I'm going to find... Unless you're looking for a fight, that is. I go my own way. Nobody. Rag. That's it. Það er ekki tryggara hann að gera... Our queen. So there's no more. Next step. I want to have a word. Best be on my way. Sjá... Right there. Som hana... Bear? Hana? Day. Our community. Try they would be... They're like... In like a day or... Like this. Only these things. Try to change it. Damage is already. Great things together. Because if you say they like implement that sense. 70%. Weapon dropped. Awesome. Okay, surprised. Bomma. Like a mild one, not a... Ég er að spá að gera eitt. Ég er með spike growth á honum Astarion. Get more and more. Way out. One him.
I feel that. Yeah. This is too low. I fit against. Don't waste a step. Like just like. Líður svona smá eins og ég rífila mig núna þá ég bara fucking myrtur sko. Fuck it! Why not? It's chat and the entire community. They are playing. I'm so excited. I'm trying to play. I'm gonna play a terrible game. I'm gonna play something that I know people gonna sit there. I'm gonna try you out. Some real servers like the quick server like South. Ég reyna að fá að hugsa hvað ég ætla að gera hérna. Bitch. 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 Oh. Motherfucker, djöfusir svakalega fucking damage. Erum við bara gunning for it eða? Fuck. What the actual fuck? Þú getur healaði sko. Yep. Hann búið með fucking shit sko. Það verður reyndar. Af hverju... Ertu að grínast í mér? Fucking... Af hverju vill hún ekki kasta? Getur ekki healaði bara með... Nei. Það er bara not enough movement. Hann mun svo sem mjög líklega koma aftur niður núna sko. Þessi gaur. Ég held að hann mun ekki drepa Sankti Pétur. Ég gert þetta. En, sko, hann one-shotaði Astari. Nei, ok, hann one-shotaði Astari. Næstu því þá. Já, nice. Gott sanctuary. Svo mikið damage. Fuck. Þú getur þetta að flýja á Shadowheart, sko. Já, flýð á Shadowheart. Jep. Gaur, þetta er... Nei, Shadowheart er dauð. Þú verður að flýja á þér. Jep. Er það ekki? Er hann ekki að hlaupa niður og drefa Shadowheart, eða? Jú. Það er bara invisibility potion og get the fuck out, sko. Ég skal gefa þér. Ég er náttúrulega með Sanctuary á mig, sko. Þú ert með Sanctuary á þér, ok. Ertu með Misty Step, eða? Nei. Ég geði þér skróla Misty Step. Ég geði þér skróla Misty Step. Þú ert með það á þér, núna.
getur missteppa dassað og bara geta fuck out. Flottur. Flottur. Okay, fuck that shit. God damn. What? Óránlegt. Það er að reyna að drepa hana þeirra. Já, það er að ná einum í miskuti. Good luck. Eða ekki. Good fucking luck, sko. Oh my god, sko. Fuck. Hvað gerðist frá því að við vorum þarna seinast eiginlega? Af því að þetta var Ég ekki... veit það ekki. Þetta var... Eins og ég segi, ég held að sé að vera að punisha okkur fyrir að, tapa þarna jakt 3. Já, þú veist, það er greinilega eitthvað, sko. Voru þið bara 2 eftir? Drápuðu þið einn? Nei, það voru 3 eftir. Það er ekki, okkur sé ég bara 2. Þessi uppi sem að fucking stútaði mér. Já. Já, ég sé hann ekki. What's up? Þetta var insane. Herri, sérðu að hann búið að droppa, þannig að... Ég ætla bara að... Dismissa þér að þér. Oh, darling, it's... Og kolla aftur. Sen held ég að við... Longrestum. Já, við þurfum ekki að longresta, þú ert náttúrulega með öll spellslott og líka Shadowheart. Nei. Og, Kolli, ég get bara drukkt potions. Þú færð ekki spellslottin tilbaka þegar þú ert restaður. Ok, þá getum við longresta. Þú fær spellslottin tilbaka þegar þú respeckar eins og þar. Já. Sem við erum ekki enda búin að gera á... Nei! Á Shadowheart. Partíð. Partíð, maður. Mér finnst alltaf gaman að vera leiðilegu við Rólan. Look at them. How happy they are. We did that. Look. I know. You have this. What's up for discussion? You came through for us. That's a change from most adults I know. Go on with it. Hope you're... Can't risk being in it with you. One day I'll catch a break. If everyone else minds their business, I'll be fine. Wonder if the gods are watching me. I'd like some time to talk. Yeah, hells. I was hoping... Oh, the blade doesn't soak. Horns this sharp will pop the balloons, you see. And they get... But, off with you. Must be on my way.
Hvað, ertu bara að reyna að ríða öllum, eða? Hvað? Ertu bara að reyna að ríða öllum, eða? Já. Nema það vill það enginn. Tekin. Buzz of celebration. You've picked up a few pleasant. You sleep a buzz of celebration. You've picked up a few pleasant. You sleep a. The magic's been dispelled from that book on flumps. Let's see what's inside. To get to the towers, you'll need to pass. Það er að fokkin ríða halsinn á öllum, sko. Hvað? Það er að ríða halsinn á öllum. Náðurðu halsinn? Ert þú ekki að reyna að ríða halsinn? Nei. How much farther can I go? Bara talaðu mig Moonrise. Hvað ert þú? Þarna? Ég var að spá í hvort ættum að rota hana Kaka. Þannig að hún er einin. Já. Mér langar í nekkið hennar. Hún 84 HP. Já, alveg þau vantaði nekkið. Violence hasn't. Sure. Surprise on it. I wonder if this is worth the cost. That's it. Ég ætla að vera ykkur NPC-ar að djóna. Bara ekki drepa hana. Just little old me. Hvað segirðu? Planið var að drepa hana ekki. En skilst það sem ekki Nei, ég er bara að reyna að damage hana nógu mikið. Sometimes the only way out is through. Don't waste a step. Awesome. Equip. Hver er þá Misty Step? Kolli vill það örugglega vera. Já, hann hefur gaman af því að vera með Misty Step. Þetta er fucking insane shit. Herri, við að reyna aftur við motherfuckerina. Já, það eru bara 3 eftir. Ætti mögulega að takast. Ná, ég þetta sverð fyrir þig líka.
Byrjar í combat? Ekki, já, ég fekk ekki, surprise. Ok. Náða damage á þetta. Ok, ég ætla að reyna að gera eitthvað cool. Ok, náða damage á 2, hinn healaði sig. Hvar er ljóti stórugurinn? Það er ljóti stórugurinn að þarna, þetta er gaurinn sem að fokkaði mér upp síðan. Þetta er gaurinn sem, ok, ég ætla að reyna að one-shota hann. Ég veist að mynd tekist það samt. Það sem hann er með ready to parry. Missir hún ready to parry ef ég damage hana? Nei, það er bara í melee. Ég held að það sé bara melee attacks. Next weapon attack reducing its damage incoming by 10. Prúfaðu þá að nota bonus action days eða pommel strike. Þá missir hún ready to parry og getur nota bæði attacki inn í hit. Já, prófa það. Ok. Missir hún það, síðan bara fucking go to town. Það var hún að gera setna attacki, veitu? Ég er með advantage. Ok. Já, þú veist, alltaf. Come on, gott roll. Hvað með kolla inn? Oh, fuck. Ég er að tala með þetta á. En hún, she did. She did. Ska bara gera hana. Oh my god! Still all this thing. Oops. Oh my. Okay. Fuck off. In hold person. Óþolandi. Ekkert smá óþolandi. Jesus. Ok, fyrir hérna. Og hugsaði. Svona. Við fyrir hans lengur byrtu. Svona. Sayonara, bitch. She did. Nice. Auðvitað. Já, ok. Ég meina, ég er döður en allra. Það er mikið fyrir að drepa mann í þessu. Alveg hrikalega mikið. Svo, Constitution. Easy. Conquer the conquerors. Þetta er að fyrir base til þess að ressa en træ, eða ekki? Hæ? Þetta er að fyrir base til að ressa træ? Jó. I need a quick word. Dost thou require a new pen? Af hverju samt af hverju Shadowheart ennþá trickery? Ég veit það ekki.
Ég ætla að breyta því. Við þurfum að fara í base þegar við förum yfir í næsta þegar við förum yfir í kressið. Já, ekki náða bara þá. Já. Ég skal bara fara að starta því núna. Come on. So, pouch. So, feminist. Let's see. Sko reynda við höfum eftir að gera undead fightinn þannig í Mountain Passinum. Já, við fórum bara mitt yfir í, ég held maður þurfti alltaf að longresta. Já. Þá skutast yfir. Já. Við höfum eftir að gera allt... Ó, ég levelaði upp. Já. Alright. Let's bring a night. Hvað er við þessu? Já, þarna uppi. Nei, ég ætla að fara yfir í Sorcerer bara núna til að fá Booming Blade. Let's go. Við tökum við Shield og við tökum Thunder Wave. Bravo. Cannot wait. Is that blood? No, never mind. Time to press ahead. Yeah, he... I should speak up. I
warn you. I'm exceptionally well armed. A French dinner. Look over there. Oh, honestly, I was doing them a favor. This hogwash, of course. A Githyanki can no more. You'll be well compensated, of course. Just bring me Counterspell. Coming home. I suppose there is very... I trust that an early payment has ensured swift action? Well... I trust that... Very well. But I'll make note of how much time you waste trawling through baubles. Okay, svona. Langaði þér í Scroll of Fireball eða? Já, já. Líka. Það er ekkert hérna sem að ég vantar annars. Þetta... Þannig hvorugur okkar vill Graceful Cloth. Nei, ég hef ekkert við það að gera. Fara upp í hérna... Hvað er hérna? Drafum þess að gera ekki senast. Be wary. This place is trapped. Ég láta hann að fá álberi ekki. Ef þú heldur að getur sannfært um að... Alveg potið ekki. Ég líka að starta á Combat. Hvað var ekki að starta? Ég gaman. Yeah, press. Til er ég að setja það upp fyrir góðan Fireball maður. Já, ertu ekki með Fireball? Ekki ég, nei. Ég er level 1 sorcerer. Ok, ég get lært hann. Þarf ég að finna hann inn í. Fireball. Ég get... Ok, snýst aðalega að drepa þannan og þannan eða ekki. Jú. Jú.
Það... Getur ekki kastað þessu inn í hangar. Ég næði þeim öllum. Það er það með öllum, ok. Breathe deep and move. Fuck it. Oops. Þið næ ekki að hljópast út. Ok. Við fara ekki á eitthvað paralyzing fucking... Ah, fuck off. Nice. Ok, þessum meira HP. Já, þessi er uppi. Ég ætla bara... Stay up, man. No, Nice. Það var að fara að ressa. it's nice. Og ég get drepið þennan. Ef hann drepið mig ekki. Þið sjáum þennan. Jú. Á, sett á eftir þess. Smite. Og... Smite. Easy. Nice. Oh, fucking ógeðslegu paladin tussur, sko. Þetta er svo gaman. Hvernig talar þú svona sjálf? Þetta er svo fucking ógeðslega OP, maður. Af hverju er ég ekki búinn að hætta... Jesus. Eða sjálfa meira en frekar hana. Once familiar. I'm exhausted. Better find somewhere to camp soon. Need to find another way. Open up. Það verðum síðan að muna eftir því að Elminst þeir er hér. Ég getum bara að fara að tala við hann núna, sko. Skiptir ekki miklu máli. That's curious. Ég held að við séum bara að því við erum ekki að tala við hann Gale. Það er bara... Já, hann sé ekki að spána. Gett líka alveg verið. Má sjá. Þú pröfum að tala við hann. Hæ?
Það engin elminnstur annars, sko. Fékkst þú hana? Nei, já, það talar Gale. Give Gale a magic artifact. Sem ekki equipað. Bara glowing shield. Já, ég kan bara eitthvað var. At least things have stayed interesting. Looking ahead, if not over, then through. Kannski spannara núna. Hann spánar þá kannski í Underdarkinu þegar við finnum þar í gegn. Bara hína leiðina kannski náum við surprise. Nei, við náum alltaf surprise round. Já, ekki alltaf, en oftast. Það er líka Björn held ég hína leiðina. Nei, það er ekkert. Hana. Já, það er smá dót hér, sko. Þetta var ekkert sérstætt. Nei, það er eitthvað svona... Ég er ekki healing potion. Já. Getur stelt, jú. En þessur skeleton, jú, ég stelt það líka. Time to press ahead. Fuck off. Oh, sorry. Shit, sorry. Ég fucking sá hann ekki. Svona. Mr. Skelly. Hann búinn að gera. Hann búinn að gera, já. Can't even catch my breath. En já, ég held við sem ekki fara að taka fæta í crashinu sjálfur. Hún er búinn með hérna Underdarki, sko. Já. Það er langsnefast. Æ, var þetta ekki fucking yes? Hann er að gera firebolt, já.
Ég sá ekki þennan. Hvað var þessi að kasta? Hann var að gera a ray of fire. Scorching ray. Fuck off. Það er kannski bonus action ná. Ég? Já, hann er með 1 HP. Knocked out. Shadowheart. I found myself. Sko, Shadowheart er orðin svo fucking kittuð á buffum, sko. Já, ég líka læt hana bara taka það. Já. Hún er support role. Hún bara á að buffa og sé. Hún misti strax koni en er samt með Mistress Blessing. Þannig að... Já, þetta er nefnilega þetta er Mistress Blessing. Já, en þú veist, við fengum líka um Bless, en þú misti strax Concentration á Já. Bless, en við heldum þessu. Sem er, fyndið. Fuck off. Já, og finnum það. Mér langar bara að vita hvort þetta virkir líka á venjulega blessa hennar, af því að þá fáum við þetta alltaf þannig hílar okkur. Pröfa að gera venjulegt bless. Nei, þú veist, frekar að híla okkur, eða híla sjálfa þig bara. Prófa að gera það, ef þú blessar þegar þú... Nei, það segir svo mikið að þú blessir. Eða hvað? Ég veit ekki. Damage, nei, ég hérna... Lestu það bara. Kill them all. Takk hann. Takk, ég er búinn. Á. Ég vissi það alveg. Þeir eru 3 eftir, ég held þeir var bara 2 eftir. Bitch. Ljótur á þér. Þú getur notað þetta á eitthvað allt annað. Nei, ég var bara pirraður þegar hann missa hann. Ég er með beinagrindina sem gerir D6 og D10 í damage. Eða getur að drepa hann fyrir því og þú getur notað þetta á eitthvað annað. Þú varst ekki nóg fljótur. I killed him. What the fuck? Hvernig er ég encumbered? Hvað er mér svona mikið af shit? Já, fucking plate armor er svo fucking heavy. Rétt. Ég er ekki nógu góður stað. Ok, þá fyrir þetta bara einn.
Ái. Það var 95% chance að ég myndi hitta hann. Níutíu og fimm, sko. That should work. What I call this thing? Come on, can't stay idle. Ó, ég þetta bara nær. Úps. Blood comes easy these days. There's always Should mind my step. never I want. What's in here? No one stopped me yet. Wonder if the gods are watching me. Þú, Kolli, Maggi og Árni ættu að gera rönni í þessu þar sem þið eru karakterarnir ykkar. Já. Það var þetta fyndið, sko. Það væri ógeðslega fyndið. I'll take that. I've got nothing left to take, so you might as well shove. Steal. Eagles are bigger. They just take. Hún talaði fuglina. Ég að ræða. Bloody fair. Ok. I got there first. The eagles don't even need it. Not on. It's not even like the eagles need my nest. The drunk lizard. Please, please. Sko, talaði við hann. Ég veit. Þannig að koma hingað. Já, ég er að koma. Þetta er ekki bara að grafa, bara gera svona. Hvað segirðu? Þú varst að reyna að finna eitthvað og bara byrja að grafa. Ég vissi ekkert hvar það var. Ekki heldur. Víst? Ég bara byrjaði að grafa. Nei, þú lýgur því. Já. Herri, við erum eftir að drepa hann. Hann er bara knocked out. Já. Já. Ég er búinn að gleyma honum. Já, ég var búinn að... Hann bara var ekki til fyrir mig lengur. Something good here, I hope. Really bad. Funny. Once familiar out. Fancy.
Ég er bara að segja það gott hér. Jú. Bara save. Úps. Save. Quit game.